Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio. Io ce la faccio, io ce riesco, io posso, io ho la forza, io ho il coraggio.